zanv naimei sw diu. Aniu Bible khou duilou cho twmei tei kaluaina, aniu kingsam khou, tei kumna aniu tuang panty khou piulou khou, Ravguangc rui na kaloumei sw diu. Bible kabam khat palou da ni e, ni Peter, reymei Peter 2 tuang 11 le 12. Reymei Peter 2 tuang 11 le 12. Nzianmei thiu, mi mbaanv ram khou kin swna lungc khan bammei ai rui nangniw khou huay sa e. Bumaengh ta taw bammei meicpumc rui kahawmei khou rui karey karo. Gentilemei pang khou nangniw kheiliak gayna lungc o. Kaniw rui nangniw ta meisimei nunc de twna sa bam tu sini. Kaniw nangniw tuang gaymei taanv guay ta thauna katuang latzan nunc kiu Ravguangc ta thuanc kandiu. Reymei Peter 2 tuang 11 akhatni 12 thukmei Bible bam hei, aniu tuang leader akhatni ta tei khang paklou kan the, Ravguangc rui na kaloumei sw diu. Mi tuang Bible bam khou aniu zauc rui tha, aniu Christianmei nunc ti hei, aniu guayna ti hei, gay taanv taanv khang kaumei nunc e. Gay taanv taanv khang kasiamhloumei kabaanc sin e twna Bible khou twna nai. Heikum ta sei aniu Christianmei khat swna lungc bammei khou hei, ai Christianmei khat the twna, baptized member khat the twna bammei khou hei, nang ai gay taanv taanv bam tei talou kan tha, taanv khang tabui nai bam di hei, gay taanv taanv khang kasiamhloumei Ravguangc siam e, Bible khou sa bam the. Aniu mi khou tei ruina kan kum sam khou, mi tuang khou Ravguangc khou suaihiamlei khou, ngam karimei Ravguangc, nang bangc aniu meic guayna ta kha nang tuang lat tei tiswlouna lungning khou kaluaina tirimlou o. Heikumna aniu thow cho twmei thayna, nang rui ningmei tei, gay taanv tei taanna, nang ta thay makmei nunc phau nang hym thuanc kaniw nunc ta, aniu tuang panty ti hei kaluaina piulou o twna kummei Jisu Khrista zanc khou nai e. Amen. Bible rui sa e, aniu meic guayna hei katuang saki nunc the. Aniu hei nthukmei nunc e. Children Festival khou aniu pari king e tw tha, nangniw hei kaipat re, Ravguangc tuang suaihiam ling e, Ravguangc rui damclou tuang e, Ravguangc rui nzian e twmei mpeyna kalang meina salou kan the. Mi tuang lat tei aniu ni guay the, asei aniu bam gaymei nunc guayna hei Ravguangc rui na nzianloumei nunc e. Aniu thow cho twmei hei kaluaina sa the. Ningtow khou twmei hei saloumei e. Reymei Peter 2 tuang 11 ta sana bam e, nzianmei thiu na sa khou e. Mi rui samei thu aniu meic guayna hei Ravguangc rui na nzianmei nunc e. Ningtow thukmei naimei thu, tabui bui tuang lulung khou nei, num ding ngau ding, bam baih baih khou kummei tuang situation khou, ruanna daumei tuang ganv khou, keylou bammei tuang ganv khou, ningtow kage naimei thukmei ki thu, Ravguangc rui na ata nzian e. Beloved of God. Ai hei ganv patmei mei e. Ravguangc rui ata nzian e twmei hei nthukmei nang tuang atuang Christianmei tuang identity e twmei Bible khou kaluaina salou e. Mi hei aniu ningtow guay khou, asei mbaanv bam khou aniu Bible rui sa e, gin swna lungc bam tuang e na sa tuang se. Dilungmei ram e, mi tuang kandih khou nam ward village khou ai dilungmei the twna sa bam nuh e na. Mi tei kandih tuang ruan khou sa bam the ki thu Bible ta aniu sa bammei khou, nangniw hei gin pumei e twna sa e. Sojourner kumna sa e. Mi kiu thu, aniu meic kakhat kai, meic kakhat daeng khou, meic kakhat kai bam khou, kai daeng khou guang khat lana, guang bamlou lana, bammei nunc de twna sa khou. Ta kanimei, guang khat lana, mei tuang zaeng kaeng hei, kaluaina tana kanimei, tanglou nimei tuang bam khat naina, ta bammei nunc de, khatloumei nunc de, sa tuang Bible sa. Heikummei nunc rui Bible sa e, you are beloved. Ata nzian e twmei hei ningtow nina the twna Bible sa the. Nzianmei thiu, Bible sa the. Ai thu mei rui nzian kan mak ge twna ning bam twna. Aniu meic guay ni ta Ravguangc rui nzian e twmei hei khatna si amu makmei tuang na bam ni the. Aniu pumtanmei ganv khou, khangsi kaimei ganv khou, ganvsw ganvta kaimei ganv khou, kukmei tuang lulung khou aniu lungmei ganv khou, sarimei tuang ganv khou, lungning takmei tuang ganv khou, ningthuk makmei tuang ganv khou, ningtow nimei khou, Ravguangc rui na ata nzian e. Ravguangc rui akai ta nzian, nang ta nzian de twmei hei aniu sana bam khang, aniu rana ta, aniu lwmmei tuang thai de ni ti ti bam khang nai the twmei Bible sa e. Mi mbaanv khou gin swna lungc khang bammei ai rui nangniw khou pey sa e. Mi kiu thu tabui nangniw khou huay the, ranvna samei tuang ni the, nthukmei tuang ni the, kaluaina sa bammei tuang ni the. Bumaengh ta daw bammei meicpumc rui kahawmei khou rui kalei ro, aniu tuang bumaengh ta, spiritual bumaengh tuang swn khou rih swna bam e, atawna bam e. Hei kiu thu tabui thiammei rui na, hei kiu thu tabui tuang thiak khou, anei kumna kahawmei se. Nang rui kahawmei, nang lungning rui kahawmei, nang pumc rui kahawmei, mi tw rui na ataw rui tuang se nang tuang bumaengh the. Nang pumc tarap khe de. Bumaengh ta ti suan le, nang pumc ta piu kei puni the, suan mak puni the kiu thu. Reaction ta mathang mathang chain reaction mak puni the twmei. Nang tuang bumaengh ta daw bammei, nang ningmei ta nuh mak khe, ai ningmei ta nuh mak khe, bumaengh rui ningmei ta kahawmei tei ta nina di the. Kummei zaeng rui na, nang rui na pumc rui na kahawmei rui thu, dungc ta bahou tw se, kalei pa tho, na Bible sa the. Kalam nai na mi sa kum the, kabang kaza kei di the. Nangniw nzianmei nunc nangniw thu, mi tuang kandih khou Gentile mei pang khou nangniw tau hei lungc bam tuang the, tw tuang se. Ravguangc hym lungc dak tu khang, nangniw ti hei mi tuang Gentile mei pang khou, mi tuang kandih khou lou bam tuang the. Heikum tina nangniw thu, meicpumc rui kahawmei tuang lulung khou tei lungc nuh mak khe. Mi khou tw rui na, kalei pa ro. Ai huay sa e, nangniw khou huay the. Nuh mak khe, huay the, zaeng huay the. Nang mi tuang pumc rui kahawmei tei lungc ni bam nuh the, kalei pa ngam bam nuh e. Sa de sini daw bam nuh e. Justification. Kum de, kum zaeng, kum de, kum de ne twna sa bam nuh the. Whatever it might be, kum e nai bam nuh the. Kummei kiu thu, nang khou zaeng huay the. Khou tw rui na, kalei pa tho. Niw counselling lau kai kum the. Kalam peyna sa the. Kamei ningmei ta, tabui bammei tuang lam ta sa na. Kummei tiki anei thay the, kamei samei, kamei ningmei sa tuang the. Pumc rui kahawmei khou kamei ningmei khou rui kalei pa tho tuang the. Kalei pa ngam bam nunc tei, kummei rui ra, khou kailouna bammei tei how the, bung bung na. Kum puni e. Kalam kiu thu, pumc rui kahawmei ta tip zaeng. Mi khou tw rui na pat tho tw tuang the. Kakhang ni gay khang, akhatni meic baihmei ni gay khang, Gentile mei nunc khang, nang ta zauna, Christian mei nunc ta Ravguangc nzianloumei nunc the twna zauna bammei nunc ta, aniu thu meic baihmei ding hei tu, Christian mei, Ravguangc thei gaymei nunc e twna, meic nunc rui na, chumhmei Ravguangc lung bam nunc na zauc bammei nunc peyna nai na, mi nunc rui na ho zauc khou kaniw thu gay ding e. Gay ding e twmei ta, gaymei tei meic nunc ni na kan ta, Bible rui na sa bammei hei aniu how the. Gentile mei pang khou nangniw kheiliak gaymei, gaymei lungc o, twna sa tuang se. Nangniw tuang kheiliak, lasa lu suan ta, taanc makmei, lulung hei gay ni de. Gaymei kiu how pu kiu khou, gaymei tuang taanv rui how ni the. Nangniw rui thu gay taanv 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 ni kiu thu, tandiak si lana, zapat si nunc taanv makmei tei sa bam ram de da. Mei ta na ni sa ram na lat piu taanvmei tuang gay taanv the. Kiu thu, nang tuang kheiliak khou tei gaymei nai ni. Gaymei lungning khang sumhmei tuang lungning crooked tuang kummei wicked. Maansei na wicked na twna sa e. Very crooked. Tiipat tiibammei tuang wakhan de twna sa e, maansei na lung rau rau khat rau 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 tan tia. Scanning rau. Mi tuang crooked swmei tuang lungning wakhan thiriak kheiliak tei swlam na de. Gaymei tei lungc dak ni de twna Bible khou sa the. Nangniw ta kaniw rui meic simei nunc de twna sa bam tu sini twna sa dat tuang se. Mei thu Gentile mei la, Ravguangc ta thay makmei nunc tina, Ravguangc rui ningmei tabui cho twmei thay makmei nunc ni the. Kum timei thu, nang rui na Christian na kha rui na Ravguangc rui nzian rui na taanc bammei tuang nai na kaniw ta kata dik nimei thu, meic simei, meic gay makmei, meic makmei twna sa puni, han bam e, whatever it might be, kum bam kaniw, kum bam tu sini, kaniw nangniw tuang gaymei taanv guay tei howna, katuang latzan nunc kiu Ravguangc ta thuanc kandiu na sa tuang se. Nang meic simei de, meic gaymei ram ge, sa makmei, swlou makmei the twna, nang ta meic hei zumei rui kangdai rui na, Gentile nunc rui na, rav thay makmei nunc rui na, rav cham ta makmei nunc rui na, khan pary bam mak de, sauna bam mak de, kummei ki thu, lung gay di thu, sa tuang se. Nkham kiu, Ravguangc ta, heipu swmei ta, heipui swmei ta, heipui ta lulung ta, sa samei nunc e, Ravguangc ta thuanc kadiu tu tuang se nkham tha. Ntau tu nang ta khan mak the, sa kasi mak de, no problem. Nang khang kaimei tuang nai tuang e, khang kaimei tuang nai. Kalam thu nang ai Ravguangc pu khou lungc bam tuang ni se, nai thu account tei na Ravguangc ti tuang. Khat khat ni ti tuang. Ravguangc, well done. Nkham khou swsui ri the sa ni Ravguangc rui na kamei ta final de, baihmei ta final de. Heikum twna Bible samei hei, Ravguangc ta tuang ni nang tuang gaymei tuang taanv ni tuang taanv na tuang. Simei taanv ni na mei sa tu. Gentile mei rui na, kazuang kazimei nunc rui na, ravchap thay mak, tan makmei nunc rui na, nchumhmei Ravguangc thay makmei nunc rui na, kaniw thay makmei tuang. Gay na gaymei tuang de na kasaek tei na gum de na ki, thay makmei thay ta kasaek tei gum e thay makmei thu. Simei khou san kan kan bam ni se. Guangna kuang khou hei kasaek ringlou twna mei thaymei na ni. Nunc kan kamei sw si kamei tu kumna. Heikum puni de, mi tuang kandihmei tuang Bible khou sa the. Kummei tiki, nang ta, gaymei tuang taanv na taanv tuang. Heikumna, Ravguangc hei ti tha. Twmei hei Bible khou sana bam de. Asei hei aniu Christian mei nunc ta kiam bammei hei sana bammei nthukmei tuang lat bam di the. Asei aniu tuang sakhi bam hei, aniu rui lungcga nimei tuang bam hei mi tuang kandih se. Aniu Christian mei ding khou katuang influence kabam hei bai bai na nai aniu mei guay na thaymei e. Christian mei lam khat nai the. Yes, khou kaniw lungcchuy lungc khang the. Ravguangc tuang ram gay kamei tuang Christian mei nunc phuamling ni tei kata nzianmei kaimei zu guay the aniu lungc dat khang the. Khat sa the. Kummei tiki Bible khou rui nganvlou aniu tuang impact, aniu tuang Christian mei tuang gaymei nai nimei thu Gentile mei nunc rui ni thay ni, Bible sa. Gentile mei pang aniu lungc bam tuang the. Kummei thu mei tuang influence, mei tuang sakhi bam hei Gentile mei nunc kani sin thuk ni a. Gentile mei nunc, non-Christian nunc, ravchap ta nunc, nchumhmei Ravguangc ta thay makmei nunc pang tu nang talou bam tuang di twna, nang tuang sakhi bam hei thukmei, kaniw rui ni gay ding e ding e twna sa, thuk sa. Aniu Christian rui gay de twna tei, chum the, ti thu, mi khou ta nganvlou gay gay influence hei Gentile mei nunc rui na ni nang tuang gay taanv tei, Nang ram gay ta, Khrista tuang ram gay ta how nang kaniw ni thuan khang e twna Bible khou sa se. Heikumhmei thu anei tuang gaymei lungc dak nimei khatni anei tuang impact nai nimei hei, nang tuang panty khou na rui ni nang ram khe, akai kaikhunc khou tei kaikhunc daihmei nthian khou na nganlou khou ram khe, kapui kapu na khou na ram khe, ramei church khou na ram khe, RBCC khou na ram khe, Zeliangrong Baptist Churches Council khou na ram khe, MBC khou na ram khe, CBCNEI khou na ram khe. Mi khou ta kazak nimei nunc khang tini bazar khou zauc nunc e de cho. Non-Christian nunc khang ni, PRC nunc khang ni, pupouc chariu tamei nunc khang ni, meic guayna khang ni Bible samei e. Hei the, kaniw rui ni nang tuang gaymei tuang taanv ta how Ravguangc thuanc kan diu tw kan e. Nai tuang focus hei, aramei church na kei mak. Tamenglong headquarter khou nang tuang gaymei tuang kheiliak nuh ding e twmei, well done twna sa nimei hei, nuhmei ding the twna sa nimei hei, kala kala na kata nam na nai kaikhunc kata na khang nai now na gay kata tu bammei ta nam ta nai la hei sa, nai na rui na, kapu timei ni ha, kapui timei ni ha, thuanc ku hei Mother's Day, Father's Day khou sa ta, that is, hei tu rui nganv e thu, nuh makmei di na ni. Suai hakmei, suan hakmei, laa ta nuh makmei di. Kapaeng khou ta nuh mak ki, kapaeng zay zaeng nuh mak ki, meic guayna zay zaeng nuh mak ki, mi tuang kandih khou zaeng nuh makmei pumc sw e tu thu, nuh makmei thu nai tuang ni. Kummei thu, akhou tabui suanmei nai ba, suanmei nai ba twmei hei aniu thay hei nai the. Anei tuang influence a Christianmei nunc khang na de e the. Mi tei suaimei nai the. Nang tuang influence hei, atuang influence hei nang tuang gay taanv hei thow khang cho? Meic guayna. DC ta nang influence ngam ni tuang. Ravchap kamei DC, Deputy Commissioner, MLA thay mak ge, bai baimei thay mak ge. Chief Minister, President thay mak ge. Kazuang kaziumei Pandit thay mak ge. Nai Christianmei khat e twmei hei aniu rui na, nai tuang lulung ta khou rui na lulung ni the gay ni e twna, Ravguangc ta thuanc ku ni de twmei bai sa. Nang tuang influence hei sa kum kumna nang pammei ding khat na bam khou ta hei tu nuh mak khe. Suai hak na di nai tuang influence ni tan mak ki na se. Pammei pang lou thu ro rama chwn sam pari ni so. Fine, that is good. Hei ta na nuh mak ki. Nang pammei rui na kumloumei tuang la kummei ta hei na thu suai hak. Nang rui sa bammei tei, nang rui taanc bammei na tuang kheiliak. Mi tuang circle paeng mei tuang subculture tuang sa e, society tuang lam khou study sw subculture twmei nai puni the, mpeyna nai. Mi tuang subculture khou taimei tuang group lam rui na, nuhmei tuang sw e thei, that is not enough. Katuang sa. Hei thu kaniw tuang gaeng lang na, gaeng lang na nuh na, mi guay na nuh ni se. Yes, DC ni nuh ni de, sub nunc ni nuh ni de, peon ni nuh ni de, chowkidar ni nuh ni de, clerk ni nuh ni de. Yes, nuh ni e de, mi guay na nuh ke. Nang ai ta makmei tuang ta samei tuang nei, kheiliak hei sa tuang ta. Tanmei, bammei, thiammei, gaymei, ngammei, ngam makmei, lungc gay lungc simei nunc rui, yes, twmei tuang kheiliak tei Bible rui samei thu, mi hei nai nina de, Ravguangc ta thuanc ku the twmei hei, ravchap ta makmei nunc nganv rui sini, Muslimmei pu rui sini, Hindumei pu rui sini, nang tuang atuang kheiliak, Christian tuang lulung zalou na, okay, twni de, twmei hei Bible khou tangmei hilou na naina bam the. Aniu tabui tuang text rui di thei, mi tuang nai tan kha, aniu Christianmei nunc pang na ramei, Gentilemei nunc, non-Christianmei nunc tha, kapi kaga swna bammei nunc rui tha, anei tuang influence, anei tuang power hei laatow ni so tuang Bible khou sa. Nang rui sa bammei tei, mi tuang church na conduct sa, chairman authority rui nuhmei pum sw khang, nuhmei tuang lat sw khang, pastor deacon rui na okay, nuhmei tuang pum sw khang, tuang lat sw khang, kheile sw khang. Heikummei sw khang ni so twna nei kabangc khou zauc kei e the, nei louna bam the. Kaguayna sei samei khe ta khat kaneina kan salou ni e, salou rey kan the, nang tuang kheiliak hei laalou makmei, gaymei tuang kheiliak lung ni re, mpeyna recover sw the. Kaneimei khou salou nimei thu kabangc zauc kei e tw thei, ruhna kathumh kazauc tw thei, kummei lou ni the, nangniw Poubauhmei khang kandih tuang ngamv kummei guay pang khou bam o. Ngamv khou singmei guang daihmei pang khou ni bam o. Nang ai gaymei Khristian e twna lian nimei kiu, Khristian e twna pui e twna lian nimei kiu ni so Bible khou sa e, kandih tuang kapy kaga nunc bang bam nina re, guang daihmei pang ni bam nina re twna Bible khou sa the. English translation khou zauc tw thei ni khou daw ni, ordinances, ordinance of man. Maansei ni ruina suangloumei, kasiamhloumei authority ta khat. Kaneimei khou maansei ni ruina kasiamhloumei tuang riak, law, ta piu nina de twna sa bam se. Heikummei tw thu, meic khat rui meic khat rui ni, yes, kummei nuhmei tuang e tw ni ta se. Nuhmei Christian e tw ni ta se. Jews mei ruina, non-Christian ruina, TRC ruina, kumna baih baihmei pupouc sa rui guang nunc guay ruina, nang ta ata Christian mei tuang panty khou nang ta kaniw na scanning swna, study swna, test swna, yes, nuh ni e tw ni ta se. Authority bang khou government bang khou ni de. Heikumna kandih ni na riakloumei tuang riak bang khou tei lungclou ta tuang se. Ordinance of man. Submit to the ordinance of man. Maansei rui de kan lung de. Maansei pang ta Ravguangc ti ning, ningtinglou na gay, maansei gaymei mei nai de se. Kasiamhloumei tuang tei bang khou tei bammei mei sw ni rui nang ai Christian. Heikummei tw thei nang tuang influence se. Nai tuang influence hei, aniu hei tuang Emmanuel Baptist Church ram na, RBCC na ram khe, Christian mei pang na ram khe, kummei thu kazuang kaziumei, aniu mei zu Christian sw bam makmei zu ni na bammei ni so. Jati guay nunc tuang impact hei nai puni the. Hei khang tei nang lungc nina di de, Bible sa. Digest, aniu mi hei sw khang di nai the. Heikummei tw thei nang tuang panty, atuang panty hei gayranmei, guranmei tuang panty tei lungc puni the. Kaneimei khou, mi khou sa e, dei kanei ki aniu ran, rau kazanc ruina kaguayna sa lak khe. Friday nung ni sa, salou e thu, sa dat guay ni e, meic guayna ta sakhwan sw o. Chana guay tei nzian o, Ravguangc ta ping o, akhatni guang daihmei ta kanam kaziu sw o. Meic guayna ta sakhwan sw o. Christian nunc le, nang sakhwan sw o, thow ta meic guayna ta. Alamna tei sakhwan swlou khang gay nai e, Fourth Children's Festival gay lou kan the. Alana sw sa, kalana guang bammei ta meic zian ha di e, meic ching ching guang ni e. Hallelujah chorus ta swna, kaniw muang ta ha, meic nang ti meic zian ha tu e. As kan ra ma ni, na ta ni hallelujah ta ni, nang kum mei ka ni e. As kumna hei tuang lu hei hallelujah chorus swan nam bam tu sw ni. Aniu si swan bam sw ding e, pastor deacon nunc ni swlou twna, kung si si pun hei ni rui na sw na pang e. Kalana nang pang ta, kum play tu sw pang ta. Chap chana bam dei ngam kaniw muang dei hong, ui ui, tang ai ngam mei tu ni, as sei ha ding e. Ravguangc ta thuanc ku ding e, Ravguangc hymdaih sa. Kaniw tuang panty khou khat si nunc ram the. Impact nai ni, aniu tuang jati, aniu tuang church, kandih kala nai la. Anei tuang, dana anei tuang, alauna e, tw sa na sakhwan sw mak bam nuh mak se. Alauna ta sakhwan sw mak, na sana sakhwan sw mak ni the. Teenage nunc ta sakhwan sw mak ni the, sakhwan nunc ta sakhwan sw khang, puipu nunc ta, pu liu, pui liu nunc sakhwan sw khang, ganvsw ganvthau guay nunc sakhwan sw, meic guayna ta sakhwan sw o, Bible sa. Khou mei khang si laptop sw mak khe. Lungcsimei ni chakhwang sw khang, lungcgaymei ni chakhwang sw khang, court piumei ni chakhwang sw khang, court piu bammei pupui ni chakhwang sw khang, kasan duimei ni chakhwang sw khang, kasan gaymei ni chakhwang sw khang, degree naimei ni chakhwang sw khang, degree naimei ni chakhwang sw khang, meic guayna ta chakhwang sw khang, lungcsi bam nu de, chakhwang sw nina de, meic guayna ta chakhwang sw khang, katuang view hei baihmei ni de. Katuang view hei, katuang idea hei, kadat kadat kadatmei, bammei za ni meic nai di sa kadi katha nai tan tan, kage nai nai. Meic guayna tuang idea sa ram za ni nai, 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 nai. Meic guayna ta katuang idea, katuang ideology, theology, Bible khou sini chakhwang swlou e. Bible sa tuang si, meic guayna ta chakhwang sw, khat khat ta chakhwang sw. Ai the. Sap ni chakhwang sw. Chowkidar peon ni chakhwang sw khang. Pastor deacon ni chakhwang sw khang. Member nunc ni chakhwang sw khang. Meic guayna ta chakhwang sw khang. President, Governor, Chief Minister, DC than, mei mei, SP than, meic guayna chakhwang sw khang. CRPF than. Meic guayna ta katuang post taimei, thianmei thaymei ge. Nam khou chairman thaymei ge, authority member thaymei ge, member na bam ni thaymei ge. Katuang ramdui naimei bam nu e, member bam nu, member bam nu di de. Chakhwang sw tei ni kha. Chairman na ramdui naimei na, katuang ramdui member chakhwang sw kha. Ramdui member chakhwang sw kha. Khat khat ta chakhwang sw ni de, Bible khou sana bam the. Heikummei tuang lulung khou hei, khat ta chakhwang sw krina, meic guayna, heikummei lungmei tei, non-Christian nunc how ni si. Gentile nunc na. Kalam kha aniu Gentile mei pang nunc na. Kaniw rui aniu tuang Christian tuang lulung ta, chakhwang sw krina, lungcgaymei chakhwang, lungcsimei chakhwang sw khwan ni. Hei ta how ra khou, sarimei tuang hei thau pai ding e. Kandihmei tuang society tei tina ta tina. Kaniw khou ta kai kummei tuang thiak e le kena ni si. Kai ding e. Kumna Ravguangc ta thuan he ding si. Hei ta de. Thuan kan ni. Papaymei ta bam ni zaengmei. Ravguangc ta thuan kumna de. Ravguangc ta kumna de. Ravguangc ta kalum kan ni si. Heikum khang tw ruina nang ai hei gaymei kariak gay taanv ta nina the. Ni khat, aniu Tamenglong khou public program naimei tuang ganv khat, Chief Minister samei tei aniu swlou e ta ni. Kamei sa bam ni e aniu, aniu Nruangmei zat hei lau lau namei zat tei twna sa bam ni mei ni. Guang kimei ta ni e. Ai ni khou tei rapu nou twna ai opening prayer guang laalou e. Chief Minister tei Vice, Deputy ta guang slam sw. Kading ni kani tei kading slam sw sa bam. Sa bammei na. Taanv kumang twna, aniu Manipur khou thaliang kumang twna, aniu bum za hei. Za pang ta kala la nang pang de na sa bam si. Nai kiu pu ni pu, yes. Nai thu da si da ni nang kuan tua. Ke ta zong ta zeu ni taanv na za. Kala la nai thu zong ta bam tu ni si. Ni kumna tei. Kum the, ta zong mei tuang mei zau, tuang mei ba nai. Taanv mei pu na nai ta ni thu hou na ni mi tuang na. De, ki kamung khou sap khat ni si. Tang slip ni thai thai ma ni de. Ki thu, aniu mei sing sa khat lai pu, lai ru ru tang tang ma ni na ni sai. Nruangmei zat na si. Kum kumna ding. Yes. Reality ta nai fact checking sw thei na. Sa bam biu twna sa sa bam zat ni. Kum ni sa khat na ta. Ni, kumna mei na si. Zat ti tai kan, thiam kan dia, khat ta chakhwang sw kha. Tu nai the. Chakhwang sw krina lungmei tuang panty khou tei, gaymei nai the, na sa tuang. Anei thow sa twmei thai ni tuang class sa bam kumna. You are loved of God. God love you. Ravguangc nang ta zianei twmei kan si mak lum mak khe twmei si. Baihmei zian mak khou Ravguangc zianei twmei hei kam kap na ni tho. Yes. Hei khou tw ruina kabang ni swna tuang thalana. Anei tuang panty hei Ravguangc tuang ram nai, zaymei tuang panty khou lung dam the. Hei kumna thow thow ni diu. Rav ta thay makmei nunc, swn Ravguangc na kum nunc ni Ravguangc ta thun the tw sa se. Mi khang tw ruina nang ta kata kau tuang the. Kalam ni na nai. Anei, kum kum ni so twmei, kum ni so, kai kanei na khang sa e. Kum salou tuang the, tuang kheiliak gay. Aniu, lungc dat ni. Ravguangc hym mei nunc thuanc puni, Khristianmei nunc ram khe, Gentilemei nunc guay thuanc puni. Heikumna aniu kandih tuang kaipouc nunc ta aniu chakhwang sw puni, aniu bang bam puni. Kumna kandihmei maansei nunc ra riakloumei tuang riak tei anei kachuina gaymei tei kachuina khat nei kummei tei, anei tuang impact hei dai dat tuang the. Heikumna khat ta chakhwang sw tuang ni tei tha. Gaymei Ravguangc tuang suaihiam zauzian hei mpuna mei nunc khou Ravguangc hym thuanc puni twna Bible mei nai twna, asei hei thukmei tuang tingzin khou hei meic guayna khang Bible khou pa khou na sharing sw tuang the. Meic guayna khou Ravguangc tuang se gayna tiilou sw tho.